hi kan zaten kan i nuamh ti dingmi Pathian rian aa thimmi Rom dal hra cang 15 a si lai i aa pe thim ning ah khan 13nak in ka rak rel lai. Cathiang nih Bawipa min aumi paoh cu khamh an si lai ti bangin a si taktak ko. Asinain a zum lo, an zumh lo ahcun zeitindah a min cu an auh khawh lai? Cun bia kha an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Cun bia cu chim an si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Cun lamkaltu kha an thlah hna lo ahcun zeitindah bia cu thanh a si khawh lai? Cathiang nih thawngṭha a chimtu hna ke cu a va dawh dah a ti bantuk khan a si taktak. Thawngṭha a chimtu hna ke cu a va dawh dah a ti bantuk khan a si taktak. Kan rel ning Pathian bia Pathian thang chuah nan pek ko seh. Amen. Petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen. Caan tlawm caah hika kan chairman nih a lai a kan hei i amah dirpi loin ca chungah ka um. Hi caan ah Carson Sunday in kan hmangmi ah zumtu tampi nan rak phan kho i culawng si loin ka solo in siseh, cun nu pawl nih hla in siseh, cun mino lei nih drama in siseh, foya in siseh, hi bantuk ni le thla he aa pehtlai tein kan kawl piak hi bantuk kan telpitu le kan zuampiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Tuin caan ah hi bantuk Carson Sunday lawng tein kan hman khawh nakhnga caah le dawh te le sullam ngei tein kan hman khawh nakhnga caah a kan zuampiaktu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Ning caan ah Pathian thangṭhat ding ah a rak ratu nan zate cungah kan i lawm i lamhla in siseh lamnai in siseh a rak rami nan zate Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha ka lunglawmhnak le cun thluachuah in pe hna seh ti kha thluachuah bia tlawmte vun chim ka duh. Nihin ni hi keimah ka duh ning ti ahcun Christian Sunday timi hi tuanbia he aa pehtlaihmi si. Laimi kan tuanbia he aa pehtlaihmi si caah khan hika Reverend Thante nih hin anmah chan chung zongah khan tahchunhnak ah a hnu bik siangbawi kan ngeihmi hi Siangbawi Johnson te an si. Johnson te an chan cu annih pawl nih an hni si cang. Sihmanhsehlaw kannih cu kan chuak rih lo ti hrawnghrang a si. Cucaah cun amah nih chim seh ti kha ka rak duh nain kan meeting ah khan Bawipa zanriah phawtu nih khan Bawipa zanriah pet ni ahcun chim seh ti bantuk kha rak um pah caah khan zarh hnih aa peh in chimh ding zong khan a sia rem lo caah keimah tu nih hin caan hi ka rak in conak si. Mah nih chim sehlaw tlam zong tling deuh lai ti hi ka lung chung um ngai si. Sihmanhsehlaw ka si khawh tawk tein ka rak i zuam ve lai ta vun chim ka duh. Nihin caan i Hika ah tuzing i ruahṭi hna usih tiin ka duhmi kan tlangtar bantuk in chim ka duhmi cu thawngṭha phortu ke ti si. Rom kan relmi chungah khan cun phortu tiin cun um lo, chimtu tiin um nain Isaiah 42 ta kha Paul nih a lak ṭhanmi si i Isaiah 42 ah khan cun thawngṭha phortu tiin rak ti. Tlang cung in rak ra i thawngṭha phortu, daihnak thawngṭha phortu an ke cu aa va dawh hringhran dah tiin a timi te kha mah pahnih kop chih tein thawngṭha phortu ke ti kha langhter ka duhmi a si. I nihin Carson sang Carson siangbawi te an konglam kan vun zoh i Cun Khrihfa kan tuanbia zong kha tlawmpal te zoh chih a herh caah tuanbia bantuk in vun chim hmasa ka duhmi um. Cucu zeidah a si tiah cun Kawlram ah hin Khrihfa zeitindah aa rak i thawk ti kha vun chim hmasa ka duh. Hi Kawlram ah hin Khrihfa a rak i thawk hi zeitik in a si ti si cun 1613 hrawng ah hin rak si cang. Mah hlan ah 1510 hrawng in atu ah kan theihmi Portuguese in kan timi pawl hna khi annih pawl hi hlan mifim miral ṭha an rak si i cuticun vawlei ah hin he tiah an rak i hel cang i 1510 hrawng ah hin Kawlram an rak phan cang ti kan hmuhmi a si. Hi pawl hna hi a tam deuh cu zeidah an si ti cun Roman Catholic an rak si i an rak phan i mah chungah hin minthang ngaimi minung pakhat cu Philip de Brito an ti. Hi pa hi raltuk thiam taktak mi si caah khin Kawlram siangpahrang nih hin amah tangah rianṭuan dingah le raldoh dingah hin a rak hlanmi Cisa ralkap pakhat a rak si timi kan hmuhmi a si. Hi pa hi 1510 ruang ah hin amah he cun a rianṭuan ṭi hawi he Kawlram ah hin an rak um cang i a rak umnak cu khoika dah a si tiah cun Menziaci ti nan ti i Arakan siangpahrang tang ah hin rian a rak ṭuan cang ti hi kan hmuh. Amah thawng cun Portuguese minung tampi hi Kawlram ah hin an rak lut i cuticun 1613 ah hin Portuguese Roman Catholic Mission timi missionary zong kha pahnih hrawng an rak lut i cuticun Khrihfabu hna hi an rak ngeih khawh cang ti kha kan hmuh a si. Mah chungah cun Kawlram mi in Khrihfa ah a lut hmasa bikmi ah a min thang taktakmi cu hodah a si kan ti ahcun kan zaten a min kan thei ko lai. Nat Shin Naung timi pa kha a si. Nat Shin Naung timi cu hodah a si ti si ahcun Bayin Naung tin kan theih pengmi Chan Sita Ngatwe Yut in Bayin Naung tin kan theihmi pa hi a tu pa kha rak si. Tawngu siangpahrang i a fapa upa bik kha a si caah siangpahrang ancient minta tin rak timi pa a si. Hi pa hi Nat Shin Naung kan timi hi a min a than biknak pakhat cu zeidah a si tiah cun sape ah hin rak si. Ka bia saya a rak si i nihin caan ah Kawlram ah hin sape le ah a thiammi paohpaoh sape pinya sin hin nihin tiang hin an philh khawh lomi minung pakhat a si ti hi kan hmuhmi a si. Hi pa hi zeitindah a rak um ti si ahcun De Brito le cun Roman Catholic missionary pawl an rianṭuannak thawngin Khrihfa ah a rak lutmi a rak si i cuticun Kawl pawl nih khan biaknak le miphun ah khan a phauh piakmi si ti zong khan a phunphun an rak ti. Mah hnu ah cun zeitindah a um ti si ahcun atu ah kan theihmi Tanlian in kan theihmi Rangoon pawng i um i Tanlian ah khin mah Portuguese Roman Catholic biakinn zong kha a rak um cang i cucu mah hnu ah khan Tanlian kha Kawl cozah nih a tulh i De Brito le National te pawl kha a rak thah hna ah khan biakinn zong kha an rak hrawh. Sihmanhsehlaw nihin tiang ah hin an rak hrawhnak nehnang hi a tlau kho lo i cuticun rak um ti kha kan hmuh a si. Hi pa hi na zumhnak kha hlawt ṭhan law Kawl sinah hin rak kir ṭhan law Kawl biaknak ah hin rak lut ṭhan law tiin siangpahrang nih caan ṭha rak pek nain a rak timi hna cu kei cu tipil dih ding cang. Roman Catholic Bishop nih priest nih tipil pekmi ka si cang caah kir ṭhan khawh ka si ti lo ee tin rak ti hna. Matin cun zohchia ngai in Depretu he amah he a dangdang pawl hna kha zohchia ngai in an thah hna. An thah hna kha hika in an taw in an ka le an fung in an rak sawh hna i cuticun mi lakah an rak tho hna i an thah hna ti kha kan hmuh mi si. Cucaah cun Khrihfa a simi paohpaoh nih hi pa a kong i a zumhnak ruangah thahmi pa siangpahrang fapa si caah hin philh awk a ṭha lomi minung pakhat a si ti zong hi von chim chih ka duhmi si. Hi cun a pahnihnak cu hodah si ti si ahcun kan theih ciami kha si. Adoniram Jackson si i 1813 ah khan Kawlram ah hin Protestant in a rak lut hmasa bikmi Baptist missionary a rak ṭuanmi a rak si. Hi pa nih hin rian a rak ṭuannak thawngin Kawl lak ah hin Khrihfabu zong a rak dir ti kha kan hmuh a si. A pakhatnak ah tipil a rak pekmi hi U Naw ti si. Rangoon ah hin U Naw Hall ti bantuk te hna zong kha nihin tiang hi an ngei. Cun Kawl Bible zong hi tlamtling tein a lehpiak hna ti hi kan hmuh a si. Cun a pathumnak cu nihin caan ah kan tuah hnawhchan taktakmi Carson Sunday tin kan tuah hnawhchanmi taktak kha a si. Cucu hodah si ti cun Arthur Carson le hika ah Laura Carson an kong te kha tunai zong ah khan drama in an rak piah cangmi a si. Hi an nih hi a hmasa bik ah zeitin a si tiah cun 1886 ah Kawlram an rak phan cang i annih hi a shu Chin tiin nihin caan ah kan theih lengmang mi hna rawn i ummi Chin sinain missionary an rak ṭuan hmasa. Kum 13 hnu ah Laitlang ah an kai i cuticun Laimi kan caah hin mi tam miphun tampi nih rak philhmi kan si. Thawngṭha zong a phan lonak, hohmanh an rak kal lonak ram bak ah hin an va kal i cuticun kan caah rian an rak rianṭuannak thawng in nihin caan ah hin Laimi pawl Khrihfa kan sinak zong hi a rak si. Nihin caan ah cun zeitluk in dah Khrihfa hi kan tam cang ti cun zakhat ah 90 a cung hi kan si cang i Kawlram ah hin Khrihfa a tam bikmi cu Kachin le Laimi hi kan si ko lai dah tiin ka zumh. A dang pawl cu lune su lune su hrawng hna an si. Kannih cu yarnungpi lengmang in Khrihfa kan si ti hi cucu anmah pawl i an rak ṭuannak le an pum an peknak thawng an si ti zong kha kan hmuh khawh mi si. Cun hika ah tlawmpal te vun langhter ka duh i anmah pahnih an rianṭuannak lawng si loin a pakhatnak missionary kan ngeihmi hna cu Arthur Carson le an nupi kha an si. A pahnihnak cu Laitlang caah rian rak ṭuanmi hna cu mah lio caan ah cun Chin Hill in auhmi a rak si. Dr. Eric East le cun a nupi. Cun a pathumnak ah Joseph Herbert Cope an ti i annih hi Tidim peng ah ṭuanmi an si. Cun John G. Woodin te nuva, cun Chester Eustrate te nuva, cun Franklin O. Nelson te nuva zong kha Tidim an rak phan ṭhan hoi. Cuticun a donghnak bik ah Dr. Robert G. Johnson te nuva hi an si. 1966 ah Myanmar Socialist timi kan kan theih pengmi hlan lio ahcun kanmah Chin hrawng ah cun ṭha tein kan theih lai. Myanmar Socialist an ti U Ne Win cozah nih khan ramdangmi Kawlram chungah hi bantukin biaknak caah rian an ṭuan kha a rak awnh ti lo caah khan an zaten rak ṭhawl hna i mah hnu in cun siangbawi in kan ngeihmi hna kha a donghnak bik an rak si. Johnson upa hi donghnak bik an rak si ti kha kan hmuhmi si. Nihin caan hin Kawlram le Lai Kawlram lak ah hin zeitindah a si tiah cun lune su kan ti lai cu miphun a hme tete te lawng hi Khrihfa kan lut i miphun ngan taktak cu cuticun Buddha le cun biaknak a dang pawl hna a biami zong hi minung tampi kan rak um. Hi pawl hna an pum an i peknak thawngin cuticun kannih Laimi zong hi a muimi Lairam a rak si nain nihin caan ahcun thawngṭha ruangah a ceumi dirhmun kan phan cang ti te kha ṭunbia a hmasa in aa thawknak te kha vun chim ka duh. Paul nih thawngṭha chimtu hna an ke cu aa vaa dawh dah tiin Isaiah i a chimmi kha a lak ṭhan in a chim. Cutin a chim tikah hin Paul a ke hi dawh lo zong si kho men. Ca cungah kan rak cawnmi cu zukneng pakhat kha a lu le a ki kha aa dawh tuk tin he tin a lawhmi a ke kha a mui chia tuk tin rak ti. Sihmanhsehlaw ramvaitu pakhat nih meithal he a vun dawi tikah khan a tli i a tli i a zam i a ki ti kha beilo chungah khan thing chungah khan aa tehmi a tli kho ti lo i aw aa dawh lomi ka ke ruangah cun ka tli ko nain aa dawhmi ka ki ruangah cun ka tli kho ti lo tiin mah ruangah pei ka thih lai hi tiin ti timi kha cun bia kan hmu bal. Aa dawh lo a ti nain a pum caah cun luatnak pe khawh tu si nain aa dawhmi tu kha a pum caah thihnak kha a rak simi kha ca chung tiah kan rak cawng bal. Hika zawn chim ka duhmi cu Paul nih hin thawngtha chimtu hna an ke cu aa dawh tin ti tikah hin Paul ke hi aa dawh rua lo tiin catialtu tampi nih an rak ti. Zeruangah ti cun Paul hi minem si muichia te a si. A cal kawt an ti. Mah hnu ah khan a kawl in ka thei lo a ke kha hitin um. Senthang cu a kong a ke kha mu. Mati khan a rak ummi si an ti. I cucaah cun Paul nih a si khawh ahcun keimah bantukin nupi ngei loin um law a ṭha tin a rak ti nain a ngaingai hin Paul hi a muichiat he a ke he a pumrua he aa tong khawh lo caah a si ko ti kha a si khawh lo caah a ngeih lomi a si ko rua ti zong kha a rak titu a rak phantu minung tampi an rak um. Chim duhmi cu Paul hi a pumrua le a ke sining ah hin a sinpimi minung pakhat cu a rak si lo. Sihmanhsehlaw thawngṭha phurtu si caah khan Paul a ke zong kha aa dawhmi ke ah a cang ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Hika chim ka duhmi cu Zeiruangah Baibal nih thawngtha chimtu hna le thawngtha phurtu hna an ke cu a dawh tin a tinak hi a chiat pali ten langhter ka duh. A pakhatnak cu zeidah si ti si ahcun muihnak chungah ceunak a luhpitu ke si caah a si. Hika Carson te nuva hi Laimi muihnak ah khua a sami kannih chaklei Laitlang pawl hna nih thlanglei Laitlang pawl hna kha rammui rammui tin kan ti hna. Rammui tin kan timi hna kha electric um lo caah phayawng nan um lo caah rammui tin kan timi hna rak si lo. Zeidah si tiah cun thawngṭha an theih lo caah Pathian an theih lo caah Jesuh kong an theih lo caah khan a mui tin kan rak timi hna kha si. Zeiruangah tiah cun Jesuh Khrih nih keimah cu ceunak ka si ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh a phan lonak hmun paohpaoh cu rammui kha rak si ko i Laitlang a muimi chungah khan Zeidah si tiah cun ceunak thawngṭha kha an rak luhpi. Cucaah cun ceunak a phurtu an si caah khan an ke cu aa dawh tiin Baibal nih a chimnak kha a si ti kha kan hmuhmi a si. Hika kan hmuhmi cu zeitin a si tiah cun Matthai 4:16 chungah muihnak chung i a ummi hna nih khan ceunak nganpi an hmuh lai. Thihnak ram mui chung i ummi hna cungah ceunak a tlung lai tiin rak ti. Cucu Pathian a thei lomi hna sinah khan Jesuh Khrih a langh lainak kong le Jesuh kong an theih lainak kong kha a chimmi si ti kha kan hmuhmi cu a si. I cuticun cun missionary in Laitlang i a rak rami Carson te nuva hna le cun a dangdang pehzulh in a rak ṭuanmi pawl hna kha Laitlang mi kan caah ceunak a phurtu an si caah an ke cu aa dawh tiin Pathian nih a hmuhmi hna a si ti kha a pakhatnak ah an hmuhmi a si. A pahnihnak ah thawngṭha kan timi hi hmual a rak ngei tukmi si ti kha Baibal chungah kan hmuh. Paul nih thawngṭha hi ka zahpi lo ee ti. Zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si tiin a rak ti. I Greek mi pawl hna a bik in Athens khua i ummi pawl hna kha an philosophy le an fimnak in can an rak hman lio ah khan zeidah si tiah cun muihnak nih a rak khuh hna. An rak tlau. Cucaah cun Paul nih zeitindah a ti tiah cun Greek mi pawl hna nih fimnak in an kalpi tikah khan tlaunak lawng si tiin a rak ti hna. Sihmanhsehlaw Paul nih thawngṭha kha a rak chimh hna tikah khan zeidah si cun a tho ṭhanmi Jesuh Khrih kong kha a rak chim hna tikah khan an nunnak ah khan thlennak nganpi a um ti kha kan hmuh. Cucaah cun Paul nih Korin khua ah ca a kuat hna tikah a timi cu cucaah nan sin i ka rat ah khan tlanhim niam te le therphang lengmang in ka um i kan cawnpiaknak hna le ka phungchimmi ah khan nan lung an pem an pemtu hna cu minung fimthiamnak holh dawhdawh kha si loin Pathian thlarau ṭhawnnak tu kha a si deuh. Cucaah cun nan zumhnak cu minung fimnak ah aa bunhmi si loin Pathian ṭhawnnak i aa bunhmi tu kha a si deuh tin ti. I thawngṭha timi ah khan ṭhawnnak a rak um ti kha Paul nih fiang tein Korin voikhatnak dal nih cang thum in cang nak ah khan a langhter ti kha kan hmuh. Cucaah cun thawngṭha cu a ṭhawng tukmi, hmual a ngei tukmi si caah cu thawngṭha a phurtu hna an ke kha aa dawh tein Baibal a chim hnawhnak chan kha a si. Cun a pathumnak ah thawngṭha phurtu hna an ke aa dawh tein a tinak a ruang pakhat cu zeidah a si tiah cun aa ṭhencheumi karlak ah remnak a phorh ti kha kan hmuh. Hika ah kan Laimi tuanbia kan zoh tikah zeidah um ti si ahcun hlan ahcun Laitlang ah khua khat khua khat he tein an i do. Zeiruangah khua an khua an dirhnak hi hmun a ṭhatnak le aa remnak ah si loin zeiruangah mah tin aa rem lonak hmun ah an rak dirh ee ti kha ka pi le ka pu hna hi ka rak hal bal hna. An timi cu hlan lio ahcun khua khat le khua khat ah he tin kan i do. Bawi pawl hna nih khan sal pawl hna tin he tin rak dohnak a si caah khan ral pawl an luh khawh lonak hnga caah tiin mati khan hmun an rak khurnak kha a si ti kha ka pu nih hin a ka chim bal. I an i do. Cucaah cun anmah khua kha anmah tein himnak an i pe khawh lo caah khan khua dang i bawi hna kha an i lak hna. Sakta bawi hna kha surngen nih an i lak ti bantuk hna i Ziruah te cun an karlak ah khan ral lawng te rak si. Pakhat le pakhat an i hmu si ahcun ral hmu in an i hmu. Khuadang le khuadang, pengdang le pengdang an i hmu si ahcun ral hmu in an i hmu. Cuticun Laimi kha khua kan rak sa ti kha Laimi kong hlan lio kong a thei bal mi tampi nan thei ko lai. Cu lawng si lo, Mindat peng ah bik ka kal i pakhat pa he bia kan i ruah. Khrihfa si cang. A ka timi cu hlan lio ah ti keimah ka pu i a pa kha khuadang ummi pakhat pa nih meithal in kah sual a ti. Cucaah cun zeidah a um cun kanmah kan phung ah khan mah teirul cham ding kha ka pu a rian si cang te a fapa a rian ka si cang i batin cun ka pu nih khan anmah lei i pakhat kha a va thah ve hna te. Cun anmah lei nih zong nih khan teirul cham ding kha a rian si cang caah khan a rak ra ve i keimah zeilo ka pu cu thah ṭhan te. Cun ka pu kha thah ca khan ka pa nih khan anmah chung pakhat ka va thah ṭhan kha hau i a va kal i a va thah ṭhan ve te. Cuticun ka pa kha an rak thah ṭhan i mah lio ah cun keimah hi keimah ka rian bak kha si ve cang te. Ka van ṭhatnak cu mah lio ah cun Khrihfa cawnpiaknak timi kha an rak lut i CCOC te hna si lai cu ti an rak ra i cuticun Khrihfa cawnpiaknak nih an vun kan cawnpiak i Khrihfa kan lut hnu ah hin keimah zong nih khan teirul cham ah kan ka thawk ti lo ning i thawk ṭhan ning law an vun i thawh ṭhan ve lai i an ka thah ṭhan lai i ka fapa nih khan va tuah ṭhan hau lai i cuticun kan dong ti lai lo tin rak ti. Chim duhmi cu family pakhat le pakhat, khua khat le pakhat karlak ah mah ti khan buaibainak le ralnak le teirul chamnak le phuhlamnak kha rak um ve. Cucu zei nih dah a donghter kan ti si ahcun Laimi kan ṭuan bia zoh tik zongah hin thawngṭha timi nih an rak donghter. Biaknak dang dang tahchunhnak ah em biaknak hna kan zoh tikah missionary an ṭuanmi cu hriamnam a si, meithal a si. Thisen luat in mi cungah khan thisen va luat in ram kha an lak, ne kha an va cheh. Sihmanhsehlaw kannih Khrihfa pawl nih hika ah ram kan laknak le ne kan va chehnak cu zeitindah a si ti cun thawngṭha in si, Khrih dawtnak in si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cutin an vun kan chimh tikah khan aa rem lomi le aa ṭhenṭhek dihmi, aa ṭhencheumi karlak ah khan remnak a rak um ti kha kan hmuh. Cucaah cun Paul nih hitin rak ti: Sihmanhsehlaw atu cu Khrih Jesuh he kan i pehtlaih thawng, kan i pehtlaihnak thawngin lamhlapi um tawnmi kha Khrih thihnak nih lamnai te ah a kan chiah cang hna. Judah mi le Jentail mi hna kha miphun pakhat ah a ser hna thawngin Khrih nih kannih cu daihnak a kan pek. Amah a ṭhentu, anmah a ṭhentu hna vanpang ral a sitertu peng a siter pengtu hna kha a pum hrimhrim in a chim e tin ti. Hlanlio ah Judah mi le Jentail mi karlak ah thleidannak vanpang ti rak um peng. Cu vanpang cu hmuh khawh lomi ram vanpang ti rak si. An i thleidan peng. Judah mi nih Jentail mi pawl hna he hrai pakhat hmanh an rak hmang ti kho lo. Cuticun khua an rak sa. I huatnak le i ralnak kha rak um peng. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cu thleidannak vanpang cu a pum hrimhrim in a chim e ti kha hika ah hin a kan cawnpiakmi si. Nu le pa thleidannak zong kha a kan hrawhpiak ti kha kan hmuh. Cucaah cun thawngṭha timi cu ṭhencheunak le thleidannak vialte karlak ah khan remnak a chuahpitu a si caah cu a phurtu hna an ke cu aa dawh ee ti kha kan hmuh a si. Cun a hnu bik ah zeiruang ah dah thawngṭha phurtu an ke cu aa dawh ti si ahcun khamhnak thawngṭha kha an aupi caah a si. Zei chung khamhnak? Sual chungin le thihnak chungin khamhnak kha a si ti kha kan hmuh. Paul nih hitin ti, sualnak le thihnak cu Moses phung nih a tei kho lo ti kha Rom dal riatnak ah khan fiang tein a kan cawnpiak. Cu sualnak le thihnak cu a tei khotu cu zeidah a um ti si ahcun amah Jesuh Khrih chung i thlarau nun tu kha a si ti kha a kan cawnpiak. Cucaah cun Rom 3:23 chungah zeitin a kan hmuh? Mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih ko ti a kan ti. Cun Rom 6:23 chungah kan hmuh ṭhanmi cu Sualnak man cu thihnak a si ti kan ti. A thi hnga dingmi kan si, sual chungah a pilmi kan si ti kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih vailamtahnak ah a thihnak thawngin kan theih ṭhanmi thawngṭha cu zeidah a si tiah cun velngeihnak thawngṭha a si, zaangfahnak thawngṭha a si, sual ngaihthiamnak thawngṭha a si, Pathian he i rem ṭhannak thawngṭha a si. Hlanlio ahcun sual ruangah kan Pathian he kan i ral. Pathian he kan i hlat. Sihmanhsehlaw vailamtahnak thawngin Pathian he kan i rem, ngaihthiamnak kan hmu ti kha cucu siangbawi te nih an rak ra i Laimi pawl sinah an rak kan chim caah an ke hi aa dawh ti hi Baibal nih kan hmuh khawhmi le nifatin te kan nunnak zong ah hin kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun meng thong rua aa hngatnak US ram nih an rak ra i Laimi pawl sinah pum pek in siseh, caan pek in siseh, thazaang pek in siseh, fimthiamnak pek in siseh, rian an rak ṭuan i cu pawl hna cu zeite hmanh ah kan philh lo ding rak si. Cun zei ruang ah dah an rat ti zong hi zeitik hmanh kan philh lo ding si Laimi pawl nih. Pathian dawtnak thei hna seh, Khrih dawtnak thei hna seh, an karlak ah ceunak um seh, timi an i tinhmi vialte hi philhpiak loin nifatin te kan nunnak le Khrihfa nun le kan Khrihfabu zong ah hin kan kalpi ding si ti vun chim ka duh na si. Thawngṭha a rak phurtu hna meng thawng kua leng in rak ra i thawngṭha kan ca a rak phurtu hna an ke hi aa dawh tuk hringhran. Nihin caan ah kan nunnak hrimhrim in kan nun can ziaza hrimhrim in an ke nih zul hna si ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duh mi si. Kan ca san lai um si ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh.